Halo semuanya, aku baru sembuh dari corona nih. Untungnya gejalaku kemarin tuh ringan karena udah vaksin dan selama positif juga aku pakai air purifier alias penjernih udara yang ada filter HEPA-nya. Yang aku beli ini merek Bowin dan sekarang harganya 500.000. Bentuknya mini portable gitu. Selama semingguan pakai ini, kemarin itu pas covid jadinya nggak batuk dan sesak meskipun awalnya sih tenggorokanku sakit gitu ya. Jadinya sih berasa kalau pakai air purifier itu udaranya segar dan enak aja gitu. Bowin ini garansinya 2 tahun loh. Beratnya juga cuma setengah kilo, jadi ringan banget. Bisa dipakai untuk menjernihkan udara dari virus, bakteri, debu, asap rokok. Pokoknya bikin segar gitu deh. Satu box ini dapat kabel USB dan colokan buat mobilnya. Harus selalu dicolok ke daya ya kalau mau hidupin. Untuk ngeliat filter HEPA-nya, buka bagian bawahnya ya. Ingat, gak boleh dibersihin sendiri, apalagi kalau pakai air atau cairan pembersih. Kalau memang udah kotor, nanti filternya diganti aja. Harganya kira-kira 100.000 gitu deh. Oke, sekarang aku mau nyoba ya. Kita colokin dulu pakai kabelnya. Terus kepala USB. Ini harus selalu colok ke daya ya, dia nggak beda baterai atau apa. No, dia langsung keluar lampu gitu indikatornya. Oke, udah. Dan dia pakai sensor, jadi tinggal diginiin doang. Kencang lagi. Tuh, nyalakan. Kedengaran suaranya lebih kencang. Nah, ini nih udara masuknya lewat sini dan ngalirnya lewat atas ini. Jadi dia disemburin gitu ke atas. Jadi kalau bisa ini area-area ini jangan ditutupin karena ini kan keluar masuknya. Lalu cakupan areanya itu juga 10-20 meter. Nah, lampunya hijau ini artinya filternya masih bagus, jadi nggak usah diganti-ganti. Filternya juga gantinya setengah tahun sekali kok, kecuali memang udaranya kotor banget. Tapi biasanya warnanya nanti jadi biru. Mungkin nih karena di kosanku lagi pengap gitu kali ya. Asal jangan merah aja sih, merah awalnya doang biasanya. Nah, itu dia berubah jadi biru deh. Nah, untuk matiinnya nggak perlu pencet apa-apa, cukup tutup atasnya dan diamkan gini. Tuh, mati langsung kan. Nanti kalau mau hidupin lagi tinggal dikibas dikit. Nggak perlu sentuh deh. Aku biasanya sih ambil anginnya yang paling kenceng gitu. Jadi anggap aja kipas angin gitu loh. Karena dia sensitif dengan ini gerakan tangan, kalau mau pegang dipegangnya gini aja. Nih, jadi mudah kan buat dipindah-pindahin. Nah, kalau misalnya di mobil bisa pakai ini nih. Sejauh ini pakai Bowin air purifier ini aku puas banget dan aku memang ngerasa kayaknya ngebantu banget pas kemarin itu covid. Buat yang lain sehat-sehat ya, jangan lupa selalu ganti sirkulasi udara kita ya dengan buka jendela atau pintu. Jadi biasanya aku pakai air purifier ini pas malam atau pakai AC. Sehat-sehat ya semuanya, dadah.